Stop, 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 Bang. Ada apa? Balik lagi ke rumah saya. Ngapain? Dompet saya ketinggalan. Iya. Maaf atuh, turun dulu. Ya, ya. Yuk. Berangkat. Gimana ya Tis sama emak? Kamu diamin aja dulu, Jak. Diam gimana? Jak, kata bapak saya, kalau ada orang lagi marah, harus diemin. Nanti kalau marahnya udah selesai, baru aja ngomong lagi. Jadi gue mesti nungguin emak udah kagak marah lagi? Iya, Jak. Nah kalau gue udah nungguin emak sampai kagak marah, terus dia masih tetap marah gimana? Tis. Orang lagi ajak ngomong. Pak Uyuy, Mbak Yanti. Iya Mbak, Ada apa toh? gak ada apa-apa. Cuma tadi mau ke rumah emak. Mampir dulu ke sini, mau beli gado-gado. Oh, boleh. Mau berapa bungkus? 3 aja Mbak, saya sama Emak pedes ya. Iya. Saya juga pedes deh Mbak. Iya, sebentar ya, Mbak. Lu dari mana sih, Tis? Toilet, Jak. Udah nggak nahan. Kalau pergi bilang-bilang dong. Maaf atuh, Jak. Gua sampai ngomong motor sendirian. Emang kamu gimana, Jak, ngomong sama motornya? Ayo, Rojek. Iya Bang, Gang 9 ya. Ayo, Jak. Ngomong sama motornya nanti lagi aja ya. Ngapain? Saya kan pengen lihat, Jak, kamu ngomong sama motor kayak gimana. Ayo. Berangkat. Nih, Mbak. Bayar 2 aja. Yang satu yang buat emak gratis. Kirain semuanya gratis Mbak. Ya, Mbak Uyuy, kalau semuanya besok saya nggak dagang lagi dong. Kenapa? Ya kan modalnya habis. Ah. Ini Mbak. Oke, makasih ya. Salam ya buat emak. Iya Mbak. Mari Mbak. Mari Mbak. Ris manis Tanjung Kimpul. Mana, Bang? Ya, sini Bang. Ya, Ini. cukup ya. Iya. Sebentar Bang ya. Saya ambil uang dulu di dalam. Ya. Ini Bang. Sini Bang ya. Bang, Bang. Maaf, Bang. Ini mah uang mainan, Bang. Tuh, uang mainan. Ya ampun. Maaf Bang ya. Sebentar, saya ganti dulu. Tunggu, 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 tunggu. Nah, kalau ini asli nih. Asli ini mah. Ya, Ya. hati-hati tuh uang mainan. Ya. Berangkat. Ngojek sendirian aja. Lu mau nemenin? Agak ah. Lu mau kemana? Mau minta tolong boleh nggak Bang Ojak? Minta tolong apaan? Anterin saya pulang. Bilang aja lo kalau mau ngojek. Ayo. Ayo. Oh, Apa sih? bukan muhrim dan pakai pelukan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, Yan, Uyuy. Pada mau ngapain, Mari? Mau makan sama emak? Iya, Mak. Kita kan udah lama nggak makan bareng. Aduh, mak kagak masak. Tenang aja, Mak. Saya udah beli gado-gado buat kita makan. Ya udah dah, yuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Deh. Waalaikumsalam. Beh. Lu pergi mana sih? Gua udah teriak-teriak lu baru bukain. Olo-olo maaf, Be. Barusan teh saya lagi di kamar mandi. Lu kagak kemana-mana? Mau kemana tuh, Be? Ikut gua aja yuk. Kemana? Ya, jalan-jalan aja. Ajak Haji Murad. Ya udah, kita susulin yuk. Let's go. Iya. Sebentar ya, Be. Iya. Jadi kunci. Kan gua di luar. Oh iya lu. Ambil jaket. Apa? Jangan ke rumah saya dulu dah. Emang apa? Saya mau ke warung Haji Sodik aja dulu. Mau ngapain? Saya mau ngopi. Emang kagak bisa ngopi di rumah lu? Enakan di warung Haji Sodik, adem. Oh. Assalamualaikum, Rod. Assalamualaikum. Ji. Rod. Ji. Olo-olo, Be. Kalau begini kayaknya nggak ada orangnya. Ji. Sakit. Maaf atuh, Be. Gua telepon dulu dah. Ya, Be. Waalaikumsalam. Di mana lu, Rod? Hah? Sekolahan cucu lu? Kagak, gua cuma nanya doang. Dih, dia lagi jemput cucunya. Ulu-ulu, saya juga udah tahu atuh, Be. Lu tahu dari mana? Kan barusan denger dari Babe nelpon. Hah? Ya udah, kita jalan aja berdua. Ulu-ulu kemana, Be? Ya udah, jalan aja dah dulu, yuk. Let's go. Stop, Bang. Ada apa? Balik lagi ke rumah saya. Ngapain? Dompet saya ketinggalan. Iya. Maaf atuh, turun dulu. Ya, ya. Yuk. Berangkat. Kita mau ngopi berdua. Iya, Pak Haji. Saya kagak, Pak Haji. Ngopi dulu, Bang Ojak. Ntar aja. Iya. Lu udah kagak mau ngopi di warung gua? Bukan udah kagak mau ngopi, belum kepengen ngopi. Iya. Udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Sebentar, Pak. Iya. Ayo, Bang. Udah nggak ada yang ketinggalan lagi? Enggak. Yakin? Yakin. Ya udah, ayo. Jangan kelamaan ngomong. Ayo, sudah telat. Maaf, Bang. Saya mau putar balik dulu. Oh ya. Berangkat. Beh, sebetulnya kita teh tuh mau kemana ini teh? Gue juga kagak tahu nih. Terus sekarang gimana? Mau lu bagaimana? Aduh, Beh. Udah pegel kaki teh, Beh. Haus lagi. Kita ke tempat es campur tadi. Gue juga udah haus. Ulu-ulu, Beh, maaf saya teh nggak bisa. Kagak bisa bagaimana? Lu lagi batuk? Enggak. Pilek? Enggak. Terus kenapa? Maaf be, uang saya teh nggak cukup kalau buat beli es campur mah. Lu kagak usah mikir begitu, ya. Lu tinggal pesen aja, ntar gue yang bayar. Ele, kalau begitu.